insertion d'images, de formes, de smart art et de graphique. Nous pouvons insérer une image dans un document comme chez le menu insertion. Dans le menu insertion, on a l'option image. Quand je clique à la image, je vais une fenêtre. Je vais l'image, les barres insérées dans le document. Par exemple, cette image. Une fois l'image insérée, je vais créer un outil image. Je vais l'onglet de l'image. Le format d'image. Les options qui sont ici sont les options qui sont connues à l'image de l'image. Donc, je vais voir l'image qui est en train de poignée. Le poignet est de quoi qui est en l'image de l'image proportionnellement. يعني التكبير الصغير كيكون من زوج تاع الجهات. ملي كنبغيو نصغروا او نكبروا ليماج من الاحسن اننا نستعملوا هذا لو بواني هذا. من الاحسن اننا نبعدوا على اننا نصغروا ليماج ونكبروها من هذا البواني، لان الا صغرناها وكبرناها من هذا البواني اون فوا فوا بلي ان ليماج ديالي غادي ترجع ديفورمي. الوغ الا مشيت لا بواني دو كوان سوا الفوق سوا التحت سوا على اليسار سوا الفوق على اليسار جو فوا بلي ان ليماج ديالي كتصغر وكتكبر والوجه تاع الحيوان ما تغيرش. عندك ملي كنمشي لهاد لا بواني فيرت كنلقى بلي انني جو بو فير اون روتاسيون كيمكن لي ندور ليماج. هاد ليماج ديالي هنايا ملي كنمشي نشوف الفورما ديالها دابا في هاد لوبسيون هادي اون فوا بلي انها سي كوم ان تكست. كيمكن لي نكتب ا بي سي امام ها وكيمكن لي ناخد ليماج وكيمكن لي نوضعها ما بين زوج الاحرف. دونك ليماج ديالي الان كتعد كحرف من الحروف بغض النظر على الحجم ديالها. كنمشي كنكليك على الفورما كنمشي نشوف لابياج دو تكست. لابياج دو تكست واش كيقول لي هنايا كيقول لي بلي ان ليماج ديالي الي اليني سور لو تكست. هادشي اللي كنا كنقولو. الا بغيت ليماج ديالي انها كتكون ليب ما كتكونش في وسط لو تكست عندي دوطخ اوبسيون منها اوبسيون كاري رابروشي ديغيغ لو تكست دوفون لو تكست اي اوتر. باغ اكزومبل فويون هاد لو تكست كان اون اوتر بوسيبيليتي غادي نوريها لكم بوغ انسيري اون فوتو. انني الا كانت عندي شي فوتو على برا او في اي مكان كيمكن لي ناخذها كيمكن لي نديبلاسيها. جو كليك على لا فوتو جو مانتيان لو بوتون كوش تاع لا سوري اي جو ديبلاس كنمشي للمكان اللي باغي نحط فيه لا فوتو اي هوب كنلقى بلي لا فوتو دخلت في لو دوكيمون ديالي. اش كيصرا لا فوتو ديالي كيمكن لي نحركها لكن ال فا اتر سانسيري في وسط لو تكست. ملي كنمشي للفورما كنمشي للابياج كنعملها كاري كنلقى بلي ان لا فوتو ديالي ماتنو ملي كت انسيرا في وسط لو تكست اش كيعمل عليها كيدور عليها وكيخلي لها واحد لاسباس ان اسباس كار. هادشي اللي كتعني به ابياج كار. بعض ليزيماج كيكونوا عندنا بحال هادي الظاهر كيبانو لا ميم شوز لكن كيختلفوا. الاختلاف ديالهم ان هاد ليماج هادي حتى هاد لابورسيون هادي داخله في الصوره. الوغ
هاد ليماج هادي الصورة كتقتصر فقط على لاباغاي اللي عندي في الوسط. ملي كنمشي كنعمل لهاد الصورة كنعمل لها فورما ابياج كاري كتجي تقريبا نفسها بحال هادي، لكن اون فوا كنعمل لها ابياج رابخوشي كنلقى بلي ان الكتبة كتقرب للحد ديال الصورة وكتدور على الصورة باش تعطينا واحد الانسيابية وواحد الجمالية في لو تكست. دونك هذا هو الفرق اللي كاين ما بين ابياج كاري. في ابياج كاري كامل لي مربع على الصورة، وفي ابياج رابروشي في الصور اللي هي ماشي مربعة كيقرب الكتبة حتى الصورة. عندي بقت لي دغيغ لو تكست مفهومة، لو تكست كيجي فوق الصورة، و ديفون لو تكست الصورة كتجي فوق لو تكست كتخبى هنا لو تكست لي تحتها. هنايا في ستيل ديماج كيمكن لي نعطي ان ستيل كنمشي جو فوا بلي انني جي ديفيرون بوسيبيليتي ان كنعمل الصورة في وسط كادر او كنعطيها شكل معين. دونك كنلقى بلي ان الصورة جابليك على الصورة كنلقى هنا بلي عندي او داكين بوزيسيون بوزيسيون سي بريسك لا ميم شوز كو ابياج. هنايا في الوورد 2007 ils ont donné 9 positions pour l'image plus le texte. Je préfère utiliser l'habillage d'Anna ou Anna. Nous avons le maquin de la sora puis nous avons le droit. Pour insérer des objets, on a des formes d'ailleurs, plusieurs formes. Quand on insère soit une zone de texte, une zone de texte avec une calca d'ailleurs. اون زون اللي كيمكن لي نكتب فيها لو تكست وكيمكن لي نحركها فيما بغيت في وسط لو تكست في وسط لاباج. او كان انسيري دي فورم دو باز، او انني انسيري دي فليش و دي لين، او انني انسيري دي فورم دورغانيكال، او دي بول، او دي فليش. هاد لي فليش اللي كيكونو معمرين ماشي بحال هاد لي فليش هادو. دونك اسيون انني انسيري باغ اكزومبل واحد الموقع. سي جو كليك ان سول كليك كنلقى بلي ان الموقع كيتبلاصا في المكان اللي كليكات فيه، وكنلقى كيعطيني واحد لا ديمونسيون اللي هي بري ديفيني. كيمكن لي هنايا نشوف بلي ان الفوق على اليمين ظهرت لي واحد لاباغ اللي هي خاصه بلي فورما هاد لا بوند. كيمكن لي انني نغير الشكل تاع لو فورما او انسيري فورما جديد. كنعطيه واحد لو تيب، نعطيه دي زيفي، و كنغير له في لا بوزيسيون، و انني نغير له في لا طاي ديالو. دونك جو في اسيي انني نانسيغي واحد لوطخ اوبجي. جو كليك ايسي في انني جو كليك و جو نزول الصبع ديالي على لاسوري، كيعطيني ان سيركل، ان سيركل اللي كيمكن لي نوضعو في اي مكان. اذا بغيت نعطي اون ديمونسيون مخالفة لا فورم ديالي، دونك جو في كليكي. Je vais maintenir le bouton de la souris ou quand je suis avec l'élément ou l'essai, quand je vais tracer une forme. Là, j'ai tracé un rectangle. Il a besoin de tracer un carré parfait. Je vais tracer un rectangle. Donc, je clique. Avant de le bouton de la souris, je vais maintenir le bouton Shift. Donc, si je maintiens le bouton Shift, où je me déplace à droite ou bien à gauche, qu'elle le dessin dialy qui est proportionnel, avec la longueur ou la hauteur dialy qui est égale. Mais quand la clique à la souris, quand je voulais dire le bouton shift, qui a un carré parfait. D'ailleurs, on va utiliser le bouton shift de clavier. J'ai maintenu le bouton shift. Et j'ai cliqué déplacer le bouton à la souris gauche. Attendez, le carré parfait. Bref, un cercle parfait, je vais la même chose. Je vais faire insertion, je vais choisir cercle. Je clique là le bouton shift, je clique là le bouton gauche à la souris, je me déplace
كنطلق الاصبع ديالي على البوطون تاع لا سوري، كنطلق الاصبع ديالي على البوطون شيفت، كنلقى بلي انني عندي ان سيركل بارفي. عندك لو سونتر نتاع لو سيركل، جو في فيغ هنايا واحد لي بوتي كارو باش نسهلو المسائل. عندك لو سونتر تاع لو سيركل ديالي فين كان؟ ملي كنكليك على شيفت و جو كومونس انني نديسيني، كنلقى ان لو سيركل ديالي يل سانسان في واحد لو كاري. هاد لو كاري كيكون لو كوان ديالو هذاك البوان اللي انطلقت منه. الا بغيت انني لو سونتر ديالي كيكون هو هاد لو بوان هذا، اش خصني نعمل؟ ملي كنمشي نعمل انسيرسيون وكناخذ لوبجي ديالي، قبل ما نكليكي على اي حاجه كنكليكي على كونترول، وكون جو مديبلاس كنلقى بلي ان لو سونتر ديال لوبجي ديالي هو المكان اللي كليكيت فيه. الا بغيت لو سيركل يكون عندي سيركل بارفي، يسوفي انني نكليكي نضغط على شيفت. دونك جي كليكي على كونترول كنغير le centre de cercle et la zougoulti de la contrôle le centre qui est rien ou qui est avec le coin dans le cercle. Je clique à la contrôle, le point de départ qui est le centre dans le cercle. Je clique à la shift, le qui est un cercle parfait. Nous zougoulti le bouton de la souris ou nous zougoulti la contrôle shift car le câble est non, le cercle d'Ali il est tracé. On a acheté maintenant. استعملنا كونترول باش يكون عندي لو سونتر ديالي هو البوان دو ديبار اللي بديت نتراسي منو، واستعملنا شيفت في حالة ما بغينا انه يكون عندي ان كاري بارفي او بيان ان سيركل بارفي او بيان. بور فير لا كوبي نتاع هاد لو سيركل كنكلي نعمل كونترول كان سيليكسيوني لو سيركل، كان نعمل كونترول سي وكان نعمل كونترول في. كان كلي نعمل كونترول في بليزيوغ فوا كنلقى بلي انني عندي كان كلي نعمل لا كوبي نتاع هاد لو سيركل. دونك جو سيليكسيون لو سيركل، جو مانتيان كونترول، كنستعمل سي بور فير لا كوبي او نعمل كونترول بلس في باش نعمل كولي. هنايا اش كنشوف؟ كنشوف عندي هاد لاتوش كونترول جو دوا لا مانتينيغ. كنكلي نعمل كوبي كولي افيك اون اوتر ميثود سون اوتيليزي هاد لي راكورسي كلافيي سي و لو في. يسوفي انني كان مانتوني لاتوش كونترول، كنمشي على لوبجي، كنلقى بلي ان لو بوطون لو كورسور تاع لا سوري نضافت له واحد لو سيني بلوس. دابا جو بو كليكي سور لو بوطون تاع لا سوري غوش où je me déplace, car je peux faire une copie de le cercle d'ici. Je sélectionne le cercle, je clique à la contrôle et je glisse. Donc je peux faire une copie. Si je veux sélectionner plusieurs objets à la fois, la même touche liée à la touche contrôle, sélectionner le cercle. Je clique à la contrôle, je clique à le bouton de la souris. Ou quand je clique à le bouton de la souris, quand je le deuxième objet, je clique à la كنمشي للتروازيام اوبجي و كليك عليه. سي جو فو دي سيليكسيوني انني ما يبقاش هاد لوبجي الوسطاني سيليكسيوني، يسوفي انني جو مانتيان لا توش كونترول و كنمشي على لوبجي و كليك عليه. ماتنو سي جو فو فير لا كوبي تاع هاد لي دوز اوبجي، جو كليك على كونترول و جو مي ديبلاس. دونك ليتيليتي تاع لا توش كونترول الي بريمورديال هنايا بور فير لا كوبي بور فير لا سيليكسيون. جو في دوني دي كولور لهاد لي زوبجي ديالي. Voyons voir, on va faire des couleurs simples. J'aimerais bien écrire à l'intérieur de l'objet. Pour écrire à l'intérieur de l'objet, je clique à l'objet avec le bouton droit. L'option ajouter du texte. Donc je peux ajouter du texte à l'intérieur de l'objet. Je clique, bouton droit. Ajouter texte, je vais écrire le numéro 1. Même chose, je vais le faire avec l'autre objet, numéro 2.
Et le troisième objet, ajouter texte numéro 3. Donc j'ai trois objets. Le premier objet, le deuxième, le troisième. Quand j'ai une aya, je mets l'objet 1, tête l'objet 2, et l'objet 3, fouque l'objet 2. Il a dit que l'objet 2 qui est à l'objet 1, il suffit de cliquer sur l'objet 2, format d'yali, est-ce qu'il faut lire? Qu'il faut lire, soit mettre en premier plan ou la mettre à l'arrière-plan. Mettre au premier plan, on a l'objet qui est là, il faut ou mettre à l'arrière-plan. L'objet il a qu'un fork qui est là et je joue à l'heure 1. Lakin il a pris une fois qu'un athlète a qui a joué entre le 1 et le 2. Dans cette halle, je ne vais pas mettre à l'arrière-plan. Dans cette halle, je vais dire il sera, je vais dire tête en camion. Donc j'aimerais bien non le 3 dieli qui a déjà ma ben le 1 ou le 2. Dans cette halle, quand on parle de mettre à l'arrière-plan, quand on a une petite flèche. Donc, comme je l'ai dit, la petite flèche qui est il y a d'autres options. Soit mettre à l'arrière-plan les chenaha ou reculer les hiya andil gharat biha. Donc, j'aimerais bien reculer l'objet d'un seul cran. Naïhbat, tête le 2. Je le sélectionne. Mettre à l'arrière-plan, reculer. Car le câble est un de l'objet 3 dieli, j'ai entre le 1 et le 2. Mli kan j'ai n'harrek les objets, car le câble est un de chaque objet qui est harrek bouhdo. Ou d'abrit un de les objets kamli n'y t'harreko ma badiyatum, ach khsni n'amil. Je dois regrouper les objets en un seul objet. Ce que je dois faire en premier lieu, avec la touche CTRL, je sélectionne les trois objets. Dans format, j'ai groupé. Donc, je choisis grouper l'option Lula, il y a groupé. Donc, hop, voilà, quand le câble est là, les pointillés, les canaux, ils entouraient chaque cercle, ma proche, ou là, les pointillés qui entouraient l'objet Kem. Donc, d'abord, je vais faire un 2, ou là, je vais faire le 1, ou là, je vais faire le 3, quand le câble est là, les 3 ensemble. Et là, il y a par exemple la couleur, il y a 2 fois. Je clique une fois pour sélectionner l'objet. Je clique une deuxième fois pour sélectionner l'objet à l'intérieur. Donc maintenant, je vais voir qu'il y a des pointillés qui sont dans l'objet 2. Il est sélectionné à l'intérieur de l'objet total. Donc, je vais voir le format. J'essaierai de regarder la couleur. القبل لان لا كولور نتاع هاد لوبجي فقط هي اللي تغير، مع الرغم باننا كنشوفوهم ان يتغيروا كاملين، لكن اون فوا كان سيليكسيوني جو كليك لوبجي الانتيريور نتاع هاد لو جروب هو اللي غادي يتغير، لان هو اللي سيليكسيوني سول. كان كلي يمشي لو ان، كان كلي يمشي بور فوا كالقبل لان كاين دي موديفيكاسيون كيصرا، اون فوا جو فاليد لوبجي اللي هو سيليكسيوني هو فقط اللي كيتغير. كم كلي إلى بغيت نهرس هاد لوكو كم كلي نمشي الفورما وعندي في كوبي كنلقى ديسوسي ديسوسي كنلقى انها كتفرق لي لي زوبجي كل واحد بوحدو كيرجعو كيف ما كانوا في الاول. إلى بغيت هاد لي زوبجي هادو يجيو على خط واحد، الخط السفلاني او الخط الفوقاني. اول حاجة جو في سيليكسيوني لي زوبجي ديالي فوالا.
Une fois les objets sélectionnés, quel carnet aligné. Aligné, quand je clique à aligner, j'ai plusieurs options. Je veux aligner les objets d'Ali, soit à gauche, ou là à droite, ou là à l'alphabet, ou là à l'alphabet. Donc, si je choisis un aligné ou à l'alphabet, je vois que l'on est aligné en bas. Il y a quelqu'un qui a l'option. Donc, aligné, aligné en bas. Quel câble est les objets? Ils sont alignés en bas. Quand il y a un câble aligné aussi, alors en haut, on a le halak et les objets, il y a l'objet qui est le foukani fihum, le halif fihum. L'autre, quand il y a aligné, il y a l'objet qui est le hani fihum, qui est le tahtiga. Quand je trouve les objets de Dieu, la distance entre l'objet et l'objet, qui est l'objet et l'objet, entre 1 et 2, c'est vrai, elle est entre 2 et 3. كم قاف أليني كل أش عامل لي هنا عامل لي هنا كين واحد لوبسيون اللي هي ماشي أليني أو ميليو هي ديستريبي هوريزونتال جو بو ديستريبي لي زوبجي إلا كانو عندي سور هوريزونتال إلا كانو دي زوبجي واحد فوق واحد تما كان غادي نشوف لوتر اوبسيون اللي هي ديستريبي فيرتيكالمون دونك اسيون دو فوار أليني distribué horizontalement, automatiquement l'office qui a mis une distance qui est la même entre les objets d'IL. Les deux options alignées ou groupées, qu'un clic, on a mis la même masse électrique à les objets d'IL. Je vais insérer une autre image, l'image d'IL Natarbilat. J'aimerais bien une modifier. Cette fois-ci, je vais cliquer sur le bouton droit. Elle a l'image. Le bouton droit, quand je clique sur l'image, il y a l'habillage que nous avons vu là. Il y a taille à l'image. Il y a aussi l'option qui est format à l'image. Format à l'image, il y a toutes les options qui sont associées à l'image. Les sont ici ou les sont ici le bouton qui est bien. Il y a le remplissage, la couleur. Style de trait, l'ombre de l'image en format 3D, si je veux faire une rotation 3D, ou bien ils ont la faire en zone de texte. Je peux aussi, si je veux faire une rotation, le quoi là, je ne veux pas que je chauffe le tigeur, après tu chauffes le tigeur l'autre. Quand on a le bouton, quand il y a la possibilité de faire une rotation, quand il y a une chauffe le poignet, ou quand il y a انني نقلبت الجهه الاخرى لكن هنا ملي كنمشي خص يكون عندي لي بروبورسيون تاع ليماج كنقول لي نهم يديرولي جي لا بوسيبيليتي انني في روتاسيون انني نختار كيل تيب دو روتاسيون جو فير ان بيفوتاج او بيان جو فير ان روتورنمون عندي ان روتورنمون كاين اون سيليكسيونون ليماج كاين ان روتورنمون ا لوريزونتال كالقبل ان جو بو فليبي جو بو فير ان روتاسيون تاع ليماج كامله Et après que tu as une portion de l'image, j'ai l'outil de rogner. Mais quand je clique sur le rogner, je vois que dans les poignées de l'image, j'ai l'outil de l'eau, mais qui est proche des cercles, qui est déjà au départ. Il suffit d'un cliquer sur une des poignées ou d'un cliquer sur l'objet d'elle. Quand je clique sur l'image d'elle, elle sera rognée, quand tu as. إلا بغيت نرجع لي زوبسيون اللي كانوا مخبيين تما كاين كنمشي صيفي انني نعمل غونيي وكنولي كنجبد كنلقى بلي ان ليماج ديالي راه باقية تما كاين غير هي اون بتيت بورسيون تاع ليماج اللي تخبات